الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 August 2025, añí onorar bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Rohingya koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moke ar Bormai miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyóre zulum ar jenosaid goríyóre aiyér, onora yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942 or mazé Moke de Bormai miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012 or mazé añára mozlum Rohingya koumor uore hondilla goríyóre zulum óiye de, yián onora saf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Rohingya koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tuli no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tuli no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 August asé, ibár mazé Moke de Bormai miliyóre hondilla goríyóre zulum ar kotole am goijjé Rohingya koumore, onora beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre 25 Augustor din ibáre añára fura Rohingya koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Rohingya koumore zulum goríyóre Moke de Bormaiye duniyattú fura félibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Moke de Bormaiye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyóre e Rohingya koum ibáre basaibálla, Rohingya koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onora beggúne zano de hotá, onora beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nerai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggwá eto boro uggwá azim cóksiyot, fura Rohingya koumor lidar, ibálla bóliyóre añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Rohingya koum ókkol, añára fura Rohingya koumottú zibá 25 Augustor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hatta ke Rohingyar bacca baccattú uddúa din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Rohingya koumore yián zanai diyólla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Rohingyar ducmon, hoto boro Rohingyar zalem. E 2024 or lazotti Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yíanor mazé có cotor uore Rohingyar maiyafuain, Rohingyar gurafuain, Rohingyar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyóre tarár háddire thal mariyóre raikké de yían fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Rohingya koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hatta ke Rohingyar bacca baccattú uddúa din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024 or lazotti Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Rohingya koumore endilla gorí tong gorí félaiye de, 5 Augustor mazé, 2024 or 5 Augustor mazé hatta ke de asé, e Rohingya koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbolla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyóre Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berhámi sáte, hondilla wahciyana goríyore, e cót cót Rohingya koumore mariyore doriyar mazé badi félaiye. Bangladecór mumen pablik ókkole e doriyattú Rohingyar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Rohingya koum ókkol, añárattú Mog bage terrorist er zulum ínore, din ínore, añárattú hono halotor mazé no fara foribo. Rohingyar bacca baccattú dó din ínore, zulum ínore monot raká foribo. Yar baade añí zedún niki Rohingya koum ókkol ziínore Mog edde Bormai miliyore fote fote moot goijjé, fote fote mari félaiye, ar zedún niki Rohingya báiyain ókkol Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumore zulumottú najat dibálla buliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jamil ata gorouk. Ar fura Rohingya koumottúno cuhada báiyain ínore hár woktor mazé no fara foribo, yad raká foribo. Akérotte añí fura Rohingya koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Rohingya mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Rohingya koumor azadilla buliyore self defense goriyore, añí fura Rohingya koumore fitino dawot dir. Hás goriyore Rohingya koumor alem ókkol, Rohingya koumor mastor ókkol, ar Rohingya koumor bútore sóhi Rohingya koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onoralla buliyore hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyore, zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára milizuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára self defense goriyore, añára de asé, niz ítara zulumottú basibálla buliyore, añára beggúne miliyore ham gori zaibálla buliyore, añí onorare fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onorare añárare beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goribálla buliyore Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúre nizor hotare céc gori dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.